Aini mung khe Pradip Kumar Reang, nrao nai tongmo chini channel ni mung khe Chini Khupo. Akhe nrao joto chini takhu rao no khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo chung khupo kta la tuimo khe, khe skang poila wo nrao no khupo ongkhrouh ongkhrouh sa khnari nai. Bo COVID-19 coronavirus bai pura purthimbi yo bekhe effect ongpai tong, abo ni khupo sa khnari nai. China ni helicopter India ni border LAC yo hahphaimo ni khupo. Ang khe taoh no keha keha khe ye pahha khupo sa khnari nai. Hing khe skang poila wo khe, ang khe abo pai khe bo China ni ching yo COVID-19 coronavirus biaram phaimo bai pura purthimbi yo taoh wo lakh lakh hajar hajar mai yagnai bai thoinai bai thanngnai bai khe ong tong ou. Hing khe aro bsing yo bo biaram mai yagthaoh nai desh khe, mai yagthaoh nai desh wo khe America sei. Ang khe taoh jora wo America wo hajar hajar brouh thoi ha. Ang khe taoh wo America khe China no naisuh tong ou. America mang ya pura purthimbi ni desh wo se taoh wo China no naisuh tong ou. Akhe America rao bo kautma no taoh wo siya man baoh ye rtuhkhouh tong ou. Bo biaram ba China rao brao sasaoh snam mi kau de, aya khe posu rao ni ching yo phai mi de. Akhe abo ni kautma no taoh wo brao rtuhkhouh tong ou. COVID-19 coronavirus bai pura purthimbi yo keha juddo khelaimo bai baha khe, juddo relaimo bai baha khe taoh wo pahha pura purthimbi ni desh wo se taoh wo janja ni khoti ongpai tong mi kau se. Akhe aro bsing yo, akhe skang phuh wo pura purthimbi yo juddo onglai thanng phuh wo, World War onglai thanng phuh ni somoi yo, brouh thoimo dei khe ye, taoh wo bo COVID-19 coronavirus bai khe ye pura purthimbi yo taoh wo khoti ong tong mi sei, brouh thoimo bai thangmo bai khe ye khoti ongpai tong mi sei. Akhe aro bsing yo, ang keha no example sa khnari nai, 1945 wo pura purthimbi yo juddo onglai thanng phuh ni somoi yo, pura purthimbi yo juddo onglaimo dainima, Second World War wo, America rao Japan ni Hiroshima bai Nagasaki hingma zaga wo atom bomb khui ye pura Hiroshima bai Nagasaki hingma Japan ni zaga wo nosto khemo. Akhe pura Hiroshima bai Nagasaki mang ya, pura Japan desh wo se bo ni effect ong ye hajar hajar brouh, aboro wo arphuh ni somoi yo thoimo se. He abo dei khe ye taoh wo ni China ni ching keha bo biaram baihkhouhmo bai pura purthimbi yo se taoh wo hajar hajar mai yagnai bai thoinai bai ong tong mi se, keha juddo bai baha khe ye. Ang khe abo dei khe taoh jora wo America wo se mai yagthaoh khe ye ong tong ou, ang bo ye, America ni President Donald Trump, bo lai thanngnai yo bung sakhouh khnari ou, bo le keha chini sahka wo juddo khemo bai baha se hing ye. Akhe abo dei khe ye, taoh no keha example phnuh nai. Japan no keha, 1945 wo Second World War wo bomb khemo ni no taoh wo nuh nai. Bo Hiroshima bai Nagasaki yo bomb khemo bai aro ni ha pho maha pho kai pho le ya ong thanng mi, ha pho harphung khaoh thanng ha, tui aro ni tui pho raingpai thanng ha, akhe aro ni nouhba pho brouh nusu thanng naima nouhba ongsi ya, bodei khe se aro ni zaga taoh porjonto nosto ong ye, kaham khe ongmai ya khe ong tong, bodei khe ye bo biaram bai pho, bo COVID-19 pho, taoh wo brouh hajar hajar meh pai ye thoimo ni kautma. Akhe abo pai khe India ni border LAC yo China ni helicopter bikting yagmo nuh mi, akhe bo lai thanngnai sasa ni skang wo India ni siphaing bai China ni siphaing gondogol onglaimo sei. Ang khe abo pai ye taoh sasa ni pai khe India ni border LAC yo China ni helicopter no phi ha. Bodei khe se taoh wo, India bai China wo sasa disturb onglai tong ou. Ang bo ye nrao joto no khakchang ha, bodei khe aini channel nai tong di, tre bini pho net man bo, tre bini pho net man bo isa di.